Iya. Oke, Putra Teja, iga melo talettu-letturi? Engka siaga lagu Mama Selfie. Mama Selfie. Kapai Haji Tati, Haji Gasing. Haji Gasing. Kapai Nenek e. Nenek e. Kapai Anak Aidil. Anak Aidil. Kapai Mama Rika. Mama Rika. Mama Indah, Mama Dinus. Aji Laugi. Aji Laugi. Katoi, iya. Bapak Haji Yusuf Udu. Bapak Haji Yusuf Udu. Putra Keke. Putra Keke. Yang mana-mana napa di kapasi lainnya. Iya, iya, iya. Oke. Oke, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iya, terima kasih untuk Putra TJ, engka toni Mama Selfie, Aji Tati, Aji Gasing, kai Nenek e, yang kaman ke Pasar Mandale, yang engka toni Bunda Macantik e, Bunda Uha. Iya, selamat manekki naseng jama-jamata. Yang mudah-mudahan nasi-nasi pada mega maneng dalle tadi ri Pasar. Weh, maloppo ladde i radiota. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Biasa Pen. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai adisingenna watakkale. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Iya, Kak Ira Mawar, aga tu mai kareba ri essoe, tegaki makkokkoe? Tammaki bolae, Deng Baji. Oh, liburki, de' talama. Iya, mapella ladde essoe, sipella leku e, pella kessoe. Oh, jadi de' taloka ku jamata e? Iya, de' uloka kasi. Masemmekka. Oh, masemmekki. Iya, iya. Onroki bolae ko masemmekki, di. Koni ro monro ni bolae he, de' gaga kegiatan ko makki he. Kumaniki ya, kumaniki kasoro e terguling-guling. Istirahat ni jolo. Iya, yasengnge dalle pura onro. Ah, daripada. Istirahat ki jolo. Iya. Iga pe melo talettu-letturi tu mai? Putra TJ, engka toi Mama Selfie, silong Bapak Selfie, engka toi Uha, silongi Bapak apa, engka toi Haji Waliana, silongi Ambo Iga, engka toi Nenehe, engka toi Ela, engka toi Haji Nur, silong Bapak Taha, engka toi Mama Al, silong Bapak Al. Engka toi Mama Dino, silong Bapak Dino, engka toi sibawa gollana, engka toi Mama Saki, Mama Saki. Sakinya, Isa Saina, engka toi Bapak Haji Yusuf Udu bersama silong Ibu Haji Hamsina, Hamsi, Bapak Haji Lauki, Bundidan, silongi Andika, Ibu Cida, ya maneng-manenna, de' gaga pasilaingeng. Iya, maneng-manenna. Oke. Iya, assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Kak Ira Mawar yang kena sekku cinekko makkokkoe. Ya, selamat ki naseng istirahat. Mudah-mudahan, ya, magatti ki naseng majjappa-jappa. Ya, penelpon terakhir, Edi. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki pareki adisingenna watakkaleta. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkaleta. Iya. Iga tu mai? Ambo Baco mai. Ambo Baco. Iya. Tegaki monro ya, Ambo Baco makkukue? Kuka anu, kuka Camba. Oh, Camba. Iya. Tania Camba na Bone. Oh, tania macam, tegaki pale? Iya. Bukit Camba. Tappulo, iya, iya. Iya, oke. Iya, iya. Magaga tengkalinga siarangnge ku Camba tu? Makanja, makanja. Oh, makanja. Makanja, iya. Iya, iya. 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 Iga melo talettu-letturi? Iya, menenre koro Pasar Mandalle. Engki Bapak Usin si Udu Denre, Bunda Amina, Putar Keke, Wa Illo. Wa Illo. Pagolla, Mama Selfie. Iya. Bapak Al, Mama Al, Haji Zati. Sibawa Mama Al. Nenek e. Iya. Dengkana, Deng Naruto. Iya tuh. Iya, mana-mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sagar marengkalinga ki elo di elonna naseng Beti Bawang, Beti Baan ya, makkedae Sajang Rennu, engka toni naseng matu Anca Mahendra, anakna Pak Bupati. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sehat, nama saya Muhammad Abidin. Alamat saya di Garsi, Kecamatan Tani Laut, Kabupaten Barru. Umur 59 tahun. Ya, keluhan-keluhan saya ya banyak sekali, termasuk jantung, asam urat, hipertensi, kolesterol, dan sudah lama sekali itu saya rasakan itu penyakit, mulai tahun 2014. Ya, waktu itu saya berobat di dokter rumah sakit, ya, keliling, ya, rumah sakit di Barru sampai di Makassar, ya, di opname juga di Makassar. Dan setelah saya konsumsi itu Bio Seven, alhamdulillah sudah ada perubahan. Ya, saya tahu Bio Seven itu melalui Iga Radio. Saya dengar di Iga Radio. Jadi saya coba, saya datang langsung ke situ. Ya, alhamdulillah sampai sekarang sudah banyak perubahan. Saya minum Bio Seven ini saya tiga kali dalam sehari. Pagi, siang, dan malam. Yang saya rasakan itu di botol ketiga ada anu, reaksinya. Kepada pendengar Iga di mana pun Anda berada, coba minum ki Bio Seven biar sembuh atau berkurang penyakitnya seperti yang saya alami. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. sapeda massularakku sape-sape, mattamussani indokna sularakku sape-sape, mattamussani ambokna. Engkana nengka wettu naruntuk magoto sedang, nagalulluni matanna, nasengngi sala pakkita. Lisuni lao bolana, natanaini anakna, niga oto ninra canrimmu, capakko muassoko. Mappebalini anakna, issengngi cedde ambo, misseng moga canrikku, anakna Pak Bupati. Rekko laoka bolana, tuli massapeda. Oke, senagai ri gara dia yang kena sepada maring kalingapa. Makkokkoe ri acarana naseng mappadendang di. Iya, elong yang sementara yang kalingai sidi oleh pole ku Anca Mahendra, makkedai sidi elonna anakna Pak Bupati, iya renrena laoi Ibu Aji Hamsina, ya sibawa tentunna pasanganna engkai Bapak Haji Yusuf Udu, yang kena sekku Tamarupa. Terima kasih untuk Ibu Aji, yang mudah-mudahan puaski sibawa elongnge naseta request edi. Yang ketoni Wana, yang kena sekku Polman Sodagardi, iya pole Wali Mandar, malledenre elonna Sajan Rennu, iya pole Komiti Baan, napaletturangi naseng maula. Terus engkai Mama Selfie yang kena sekku Pasa Mandale, engka tena Putra TJ, engka toi Kak Ira Mawar, pura tena tembus, terus iga pi dendero, engka tena Bapak Aji Baco, iya pokokna iya manenna yang kena tembus ko nomorna Iga Radio, melalui channel YouTube, melalui telepon 081144882111 di. Iya, au pedatoki makkokkoe, ko makkokkoe sementara live ki ko channel YouTube-na Iga Radio. Jadi ja terlupai menonton, makkomeng-komeng, terus di-like, di-subscribe ya. Oke, saudagari Iga Radio di, ya wettunna sama makkokkoe 8 menit isalenna tette 12, sebelumna naseng menuju ki ku loroe, uterima jolo patelepongnge. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bantuki parakai adisingenna watakkale. Nabantuki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Pak Tawakal di. Iya. Aga tu mai kareba? Alhamdulillah, karebanna makanja mua. Makanja-kanja mua, alhamdulillah. Iya. Iya, mudah-mudahan sekeluarga ki sehat-sehat muki. Engka te Bapak Haji Iskandar kutu di. Ya, amin. Makkuto Bapak Imam Penyiar. Iya, amin, amin. Pak Tawakal, elong aga melo tengkalinga? Reppa penne, reppa kaca. Reppa penne, reppa kaca? Iya. Iya, iga melong ero? Au, de naro isseng ero kede gara. Reppa penne, reppa. Mudah-mudahan kelona i de gaga. Reppa penne, reppa kaca. De gaga elona Pak Tawakal. Ye. De gaga. Ka elona? De gaga, de gaga. Gaga. Iya. Matasa pa tenri kodong. Matasa tenri kodong. Oke, iga melo tareng? Jumpa-jumpa kena Bapak Haji Mama Isu Kudu, Silaibu Haji Hamsina. Katoi Mama Selfie, Putra Tanjengang, Wana, Bapak Haji Lauki, Iya. Wa Golla, sibawa Indo Peter. Wa Golla, sibawa Indo Peter. Bunda Uha, Bapak Sape. Bapak Taha Mude, silong Puang Haji Nur, engka toi Ela, engka toi Ibu Ira Mawar, engka toi Mbak Ica, engka toi Ibu Ida, silong Bapak Yahya, engka toi Pak Udin, silong Ibu Bunga, Pak Udin sibawa Ibu Bunga, ya. Ini Bunda ini silong Deng Naba. Iya. Engka toi Deng Naro silong Deng Kanang. Iya. Bapak Maji, Bapak Ustaz Aka. Iya. Iga melong, iga melong ero matasa Tenrikodong matasa. Ai, de' apa kau isseng elong, elong ero. Dengan ada isseng, iya. Oke mi pale. Iya, terima kasih Pak Tawakal di. Iya. Iya, engka terima kasih banyak, Idi. Partisipasi. Iya, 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 iya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engka naseng Pak Tawakal, iya, engka naseng ku kesi e, iya. Mallo naseng elonna matasa Tenrikodong, engka te naseng kuro Bapak Haji Iskandar, iya, engka ku pelopor kesi e to. Oke, saudagar lanjut ki di, iya, penelpon WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabalikki parakai adisingenna watakkaleta. Nabalikki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Iga tu mai? Iye. Iye, Ibu Resa mahe. Oh, Ibu Resa si pasanganna Tuan Takur. Iya. Maga tu mai karebae? Iye, alhamdulillah. Madeceng-deceng mua. Makenja-kenja mua. Pole ki dega? Marakka aju. Oh, pole ki marakka aju. Pasti tu madodok-dodok ki, ya, madekka-dekka ki aga. Aga manoko-noko ki sedding. Wasengi makkanre laleng. Oh, de, aga. De, maero. Ki poteng na de ki gaga. Poteng ya, ki pole tira ka poteng. Nakama ku studio he. Iya. Terpaksa lisu ka maresi tetanggaku. Di, kacau tak situ. Oh iya. Aku masuk tadi ku studio, tataro ni ku anu e, kulkas e. Mereka matu sayangku, cintaku, tak buru. Buru tak bere-bere. Tania. Aga pale? Anrikku jandae. Wih, anrinna si jandae. Iye. Janda semakin ke depan. Betul. Anu nih, lanjut nih, Bu Resa. Iya, iya. Oke, oke, oke. Iye, sapi engkai den Bapak Tawakal. Iye, engkai Mama Al. Iya. Sibawa Bapak Al. Engka toi Ina Latoe. Iya. Mama Fahri. Iya. Bapak Ais, engka toi Bunda Uha, Bapak Sape. Iya. Mama Selvi. Iya. Nek. Engka toi Bapak Haji Logi. Bapak Haji Logi. Ane Hamsi. Engka toi Bapak Haji Yusuf Udu, pasangan Ibu Haji Tina. Iya. Engka toi Bapak Firda, Bapak Salam, Ibu Rahmatia. Ibu Rahmatia. Iye, engka toi Putra Bugis. Putra Bugis. Tiga P. Engka toi Ibu Cida. Ibu Cida. Iye, engka toi Mama Mail. Mama Mail. Engka toi Indo Pitte Wa Golla. Indo Pitte Wa Golla. Mama Hayana. Mama Hayana. Iya. Iya. Engka toi Mbak Nur, Mbak Nur, Mas Rio. Iya. Tega Mbak Nur, de sedih tama. De nengka mutama, iya, masih berduka itu. Oh, iya kan? Iya. Engka toi Taji Nur, sama Bapak Taha Muda. Siba Bapak Taha Muda, Ella, ya. Engka Rita ku Lipkasi, Mama Dinul. Nalutturengngi. Nalutturengngi Barubu. Masuk putih angin. Ya kan, siruntu mawenni meneng ko tappa ku kaiku bal Mama Ayu, na kaiku Juppandang. Iya, aku metto. Oh, nalutturenni Barubu lisu. Nalutturengngi Barubu lisu. Iya, engka toi Bapak Muiz. Bapak Muiz. Iya. Engka toi Bapak Haji Badrusama. Bapak Haji Badrusama. Bapak Haji Darwis. Iya. Iya. Engka toi Dinda di Polmas. Iya. Engka toi Wana. Wana, iya, paccappurenna. Tidak lupa juga Anton. Iya, Antong, iya. Iya. Ada Joli. Enggak tahu. Pokoknya semua-semuanya. Oke. Semua-semuanya mo, iya, di. Iya, terima kasih. Iya, iya. Ingat lagunya. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Resa. Saudagar Iga, tiba saatnya kita memasuki waktu salat duhur untuk wilayah Barru dan sekitarnya. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Dalam sebuah hadis riwayat. Bio Seven promo Merdeka. Merdeka. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. 27 maccukke enneng ri acarana Mappadendang, tentunna sibawaki Naseddeng Baji lettu matu tette 1. Iya, sementara wettunna makkukkuae 25 menit isalainna tette 12 di. Iya, selamatki laksanakangngi jamang esso-essota, yaitu massempajang loro ri essoe. Iya, saudagar, Yuni Yunianti hadir untuk Anda, makkedisi di lona rapa miapung, ya, pura warengngi denre Pak Tawakal, yang kena suku Pulau Perkesi. Selfie e. Engka toni naseng Bapak Haji Iskandar kuro. Terus engka toni Tuanta kuro sibawa Ibu Resa mole naseng elonna Anrita Jandae. Ya, cina pi laguna naseng kani pura passadia. Ya, sedagari paterui hasil untuk tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, de' to wallupai informasi kaki di sudagar makkukue live ki ku channel YouTube na Iga Radio di. Iya, iya, di kuloki naseng menonton. Oke, makkomen-komen wedding moto aja tallupai like sibawa subscribe ya. Oke, Bio Seven. Nabaliki apparakai di singenna watakkaleta. Nabaliki parakai di singenna watakkaleta. Mama Hayana? Iya, makkoto. Iya, aga tu mai kareba ri essoe? Kanja-kanja mu rimbaji. Oh, kanja-kanja mu, alhamdulillah. Engkani naseng konro mandiketa? Iya, engka pake munri ya. Oh, engka pake bolai di, iya. Mama Hayana iga melo talettu-letturi? Mati kami lo lagu tau e, Elonna aga? 1.300.000. Ai. Gaga? Matu pi gare usappareki. Iga melo taletturi ero? Iga ro labe e. Mega-ega ni labe. Heeh. Yatu wakkeda musti ku monitorki, pa tapattujui iyaro deculi ku anu e di, iya, tengngerangi keda, oh, iya maneng onna e. Aga ko laingi jama ya, mending baji. Oh, iya ga. Oh, laingi jama, laing kalinga. Heeh. Baji ni yolo, iya, baji ni yolo, spesial. Iya, oke, Gapi. Engka toni Bapak Yusuf Udu, silo, Bapak Haji Yusuf Udu, heeh. Tuan Takur, bangkalinga silong Ibu Haji, Ibu Resa. Iya, Tuan Takur, malle mandike, makkeda lokka na silong malle mandike ku Mama Hayana. Heeh. Coba mala ya Tuan Takur koro yo yolo ro. Heeh, capi tu modal ku talami. Temmodala, temmodele, de nagaga. Iya, heeh. Terus, si Gapi? Ini Mama Tika, silo Bapak Tika. Mama Tika, sibawa Mama Tika. Ini Bapak Jilawi silo Ibu Haji Hasbia. Iya. Oke. Putra Keke. Haji Ramla di Tamak Rupa silong Haji Saling. Iya. Toni, Mama Al, salo Papa Al. Iya. Katoni Ina Latoe. Katoni Bapak Tahamude. Katoni Wak Gola silo Indo Pite. Iya. Bu Salma silo Wak Langko. Iya. Ibu Haji Dar silo Wak Sanro. Mama Anca silo Mama Anca. Paccapurenna? Manenna na rimbaji. Iya, maneng-manenna. Oke, iya. Terima kasih. Iya, makasih kembali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, ya. Ya, terima kasih untuk Mama Hayana yang kena sekumanga dari esso yedi. Ya, tudanni lanjut ki si pa tette telepon kedua e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai adisingenna watakkale. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Mama Mail, ko tegaki makkokoe? Ku bolae. Oh, kami ku bolae di. Iya. Iya. Madisi-disi muki ga? Alhamdulillah, madisi-disi muki. Alhamdulillah, ku madisi-disi muki. Iya, Mama Mail, iga pe melo talettu-letturi. Sar S. Arenni jolo Mama Hayana. Engka tena Ibu Resa, sibawa Tuan Tabur. Engka toi Bapak Haji Yusuf Udu. Bapak Haji Yusuf Udu. Mama Selfie, Mama Bunda Selfie. Heeh. Engka toi Mama Tika, sibawa Bapak Tika. Iya. Engka toi Ibu Lina. Ibu Lina. Engka toi Nalatoe, Bapak Ales, guys, Bapak Anca. Guys, ya. Engka toi Bapak Tata. Bapak Tata. Toi Bapak Maji. Bapak Maji. Engka toi Bapak Firda bersama Mama Firda. Ya, maneng-manenna na, de' gaga pasilaingeng. Oke. Makasih banyak. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama Mail, Tanjung Butu di, iya, hadir torioso ye. Roraki naseng acarana mappadenda. Iya, sabaraki. Iya, elonna matu engkana naseng dua tassadia koe. Iya, lanjut kasi senagara pa tette telepon makkatellue. Nah, untuk senagara. Merdeka, Merdeka. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Oke, sempurna lana Iga Radio di yang kamu papa dama setia maccaling makkokkoe ri acarana mappadenda, ipatteruna sangasiruntu untuk ketta nasaba wette naseng makkokkoe 41 menit isalaina tette 12. Iya, tentunya sibawa mupi Daeng Baji di sibawa Bio Seven jamu tetesnya orang Indonesia yang mampu memelihara daya tahan tubuh atau nabaliki parakai disingenna watakkalewe nakko rinungnge. Iya, dan sementara makkokkoe masih promo, iya, jadi kalau melliki naseng dua pastina naseng engka hadiah untuk idi taruntu di. Jadi ya, lokka bani mai studio karena hanya di studio saja. Kalau di apotek dengan di agen-agen yang lain, ya tentunya de'na berlaku. Yang berlaku cuma di studio Iga Radio. Ko melliki dua, pasti nangka taruntu. Iya, tergantung dari garis tangan. Tega-tega malise pajepputa, iya, pasti malise to naseng hadiahna. Iya, saudagar, wettunna makkokkoe 42 menit, isalaina tette 12, sementara live mopi naseng ko channel YouTube na Iga Radio. Iya, nakko naseng eloki tama masselleng-selleng, wedding mutomma. Iya, masselleng-selleng naseng melalui channel YouTube ya. Oke, saudagar, engkana naseng patelepong. Iya, natarimani naseng Daeng Baji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Halo, Bio Seven, telepon biasa. Halo. Iya, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Bio Seven, nabantuki parakai adisingenna watakkaleta. Nabantuki parakaiwi adisingenna watakkaleta, Pak Ustaz Aka, siruntu sikili essoe, magaga tu mekare Bapak Ustaz. Saya sebenarnya pertama tadi, tapi kenapa itu telepon biasanya bermasalah? Oh, bermasalah tadi, iya, tidak mau kedengaran suara di. Gorani penyiar. Halo, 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 halo. Iya, de tengkalinga kakak, tengkalinga maha. Tengkalinga sa. Oh, iya, tengkalinga. Tapi asengnge dalle, Pak Ustaz. Iya. Engka pinaseng ko akhir-akhir acara ya, so ya. Iya, mungkin akhir ini. Iya. Tapi de muto na magaga, Ustaz. Yang penting rekeng tembus muki. Heeh. Iya, yang penting tembus apa denre pas di tembus. Pura mani ka massempajang kira-kira. Oh iya, pura mani ki massempajang apa tembus. Iya. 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 Magaga tu meka rebata, Pak Ustaz. Alhamdulillah. Kabar baik. Iya, makenca-kenca to gangingnge gitu meyawa Berru. Tidak terlalu ji kalau di sini, di tempat saya. De'na terlalu di ku elo seddi naluttureng e. Kanja tu ko naluttureng ki, de'na pake tike. De'na pake, iya, de'na pake tike di, iya. Iya. De' mo ku yang mau bela-bela e. Teppaki ko Polman. Iya, teppaki aku rumai bagian pulau mabela e, we. Oke. Pak Ustaz, engka elong melo tengkalinga? De'na gara wedding ma-request lagu. Iya, elong aga melo tengkalinga kira-kira? Lagu Bugis kan? Iya, pastinna Ogi. Iya. Tana Ogi Wanuakku. Tana Ogi Wanuakku. Iya. Oke mi, iga melo tarengngi ero Tana Ogi Wanuakku? Ada Wana yang di Polman. Iya. Ada Pak Tawakal. Pak Tawakal. Ada Ibu Sida. Ibu Cida. Ada Bunda Uha. Bunda Uha, siba pasanganna. Dengan pasangannya, iya. Bapak Haji Laudi. Iya. Bapak Haji Gaul. Heeh. Sama Mbak Cici. Iya, terima kasih, Pak Ustaz. Siapa yang menyiar ini hari? Sebetulnya ya jadwalna naseng Indo Kaleng sibawa Indo Cenning. Iya, tapi makencang-kencang kita sikolana anak emos to minggu lo tama sikola. Nah, wasna tu sikola te makkukue. Ah, iya, ya, naro. Keda de iste keda tega ngare makkukue massikola. Anak-anak SD we lagi acara sikola. Iya, apalagi mappakero hamba-hamba e. Na indo-indo maneng ni, na de' na iste keda tega massikola makkukue. Ya, ko ini mina sikolai. Jaga lain mi rege laona anrange. Jaga ko bela. Iya, mesa iya anu makkukue. Wassiorang mana matu kengkai. Oke, saya kira itu semua dari apa yang saya sampaikan pada hari ini. Mudah-mudahan semua sehat walafiat. Amin. Terutama penyiar, amin, semuanya, semua diberikan kesehatan agar selalu hidup dalam menyampaikan hiburan, pesan-pesan, informasi dan sebagainya. Iya, iya, iya. Terutama tadi dari awal saya dengar, penyiar sudah menghimbau kepada masyarakat untuk pasang bendera. Pasang bendera. Iya, karena masih banyak saya lihat, saya ini keliling-keliling, saya bilang, "Kami kamu apa, tidak ada tutup bendera, nah?" Iya, tongeng Pak Ustaz, tona ku jalan, sedangkan jalan raya e lagi, mega mupa de' natutup bendera. Iya. Daripada disuruh lo mamusu. Iya, magani ki suruh lo ke mamusu, apa ulle kapang. Iya. Nah, lene kan masuk buka deh, iko nari mamusu. Menrini nasuk bulu e, di jana tamusu. Oke, terima kasih. Iya, Pak Ustaz. Mudah-mudahan hari ini lebih baik daripada kemarin dan insya Allah besok jauh lebih baik daripada hari ini. Amin, amin, amin ya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ke Pak Ustaz Saka, wai kenjak namun nasi di stadana Pak Ustaz Saka di. Yang ke naseng ko jalan Jantung Kota Baru ya. Terima kasih Pak Ustaz. Ya, semoga kita juga sehat bersama keluarga yang tercinta. Ya, dan tetap menjadi Pak Ustaz Aka. Oke, lanjut ki si saudagar Iga Radio ini. Nasaba engka mupa nasa wettu e, nappi nasa 47 menit, isalainna tette 12. Jadi, iyaro naseng elo e mattelepon. Iya, iya, tamani naseng mai, nasaba engka mupa wettu cedde. Iya, elo manggole matu, engka naseng elona Ansar S makkeda deppungenna sessae, nappa menyusul Ancila Rici makkeda siddi elonna Tana Ogi Wanuakku. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Halo, Bio Seven. Ai, aga je napake monitor ye. Pastinna bela-bela polena ye. Nulle kapang monitor melalui Indonesia Stream di. Iya. Halo, halo. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Nabarakaiki adisingenna watakkaleta. Naparakai adisingenna watakkaleta. Iga tu mai? Anu ini, Mbak, orang jauh dari Bantaeng. Dari Bantaeng, di? Iya, iga? Iya. Baru ini monitor, saya dengar radionya Iga ya, di Iya, Berru. Iya, Berru. Iya, Bantaeng, di. Iga ku Bantaeng? Ya? Iga ku Bantaeng? Di Jalan Sungai Bialo, Kabupaten Bantaeng. Tapi monitor ini di radio, frekuensinya Radio Matahari Bulukumba. Oh, monitor ki melalui frekuensinna Matahari Bulukumba. Tapi saya dengar ini Deng Baji lagi menyiar. Iya, iya, iya. Baru hari ini saya monitor itu radionya Iga Berru. Oh, nappa yesso ehe tengkalinga radiona Iga Berru di? Iya. Iya, tapi melalui jaringanna Bulukumba. Iya, Radio Matahari. Matahari Bulukumba di. Iya, iya. Magaga tu mai karebai ku Bantaeng? Ya, baik-baik ji deh, karena saya ndak bisa bahasa Bugis. Oh, iya, baik-baik ji di. Iya, iya, iya. Iya, Bantaeng. Bantaeng. Atas nama siapa ini di Bantaeng? Mbak Lady Rose di Bantaeng. Mbak Lady Rose. Iya. Berarti penyanyi dangdut ini. Ada itu artisnya lagu-lagu dangdut itu namanya. Iya, sering karaokean, Mbak, di Radio Cempaka Asri. Oh, sering karaokean di Bulukumba. Bulukumba di. Iya, kalau di Bantaeng Radio Mitra Bayu. Oh, iya, kan ada lah. Iya, sering karaokean. Oh, karaokean. Sering bawakan laguna Lady Rose, iya. Iya, Bantal Guling. Bantal guling ini, yang begitu. Ah, iya. Oke, Mbak Lady Rose, ya, selamat bergabung di Iga Radio setiap hari. Ya, atas nama Mbak Lady Rose di Bantaeng. Iya, Mbak Lady Rose yang ada di Bantaeng. Oke. Ya, biasa, ya gitulah, biasa nyanyi-nyanyi. Oh, biasa nyanyi-nyanyi. Kapan-kapan kalau ada waktu, jalan-jalan ke Barru karena Iya, Cempaka Asri. Kalau di Bantaeng, Radio Mitra Bayu. Oh, kalau di Bantaeng, Radio Mitra Bayu. Tapi sekarang kita monitor melalui Matahari. Matahari FM. Ah, Bantal Guling bisa bicara. Iya. Mbak Lady Rose? Iya. Iya, kapan-kapan ada waktunya jalan-jalan ke Barru, karaokean juga setiap malam minggu di sini. Iya, nanti kalau saya ke Polmas, ke rumahnya anak. Iya, singgah-singgah di, anu, di Barru. Iya. Iya. Iya, siapa yang mau dijumpai ini? Iya, siapa yang mau disalam-salam ini? Iya. Iya. Iya, iya. Oke. Radio Matahari Bulukumba. Iya, Matahari Bulukumba. Iya, oke pale Mbak Lady Rose di. Terima kasih engka ta berpartisipasi di. Iya, salam kenal pole nasukku Deng Bajiku naseng Iga Radio Barru. Salam kenal untuk semua pendengarnya Radio Iga Barru. Iya, iya, iya. Oke. Iya, oke pale. Iya, Mbak Lady Rose setiap hari monitor di, setiap hari monitor. Iya, insya Allah. Mulai jam 11 itu sampai jam 1, lagu-lagu di Rila itu. Iya, oke. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, seddi parengkalingan Iga Radio, pole nasu Bantaeng. Iya, hadir nasu mamparengkalingangngi sadda cantikna, ko 87.6. Ko radiona Barru Iga Radio di. Iya, oke, selamat bergabung di Iga Radio, mudah-mudahan betaki. Iya, kapan-kapan kalau melewati Barru, singgah-singgah di studio Iga Radio. Oke. Ya, sebelum kota itu, kalau dari Makassar. Ya, kita lanjut dengan penelpon selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, biasa Pan. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nabalikki parakai adisingenna watakkaleta. Nabalikki parakaiwi adisingenna watakkaleta, Pak Farhan Sidrap, nakku irinungi. Maka teme karebana tello e. Salah lama kita Deng Baji, apa le di Bone? Oh, pole di Bone masih Pak Farhan. Oh, ada deh. Pole ri Bone, pole El Jaya. Iya ga? Iya. Iya. Ya, ambo hidup. Oh, ambo tuo. Ambo tuo. Yang tidak pernah mati. Maka kata me kareba e Bone, Pak Ambo Tuo. Alhamdulillah. Kareba madeceng mo, apa-apa lah tadi ni. Mapella-pella pada mari tanana Berru. Iya, mapella-pella. Oh, mapella makenca-kenca. Iya, magello ni dingkeling sama tana Deng Baji ko, doni dia dingkeling sama na di telepon dia di. Bisa dina mabbicara ki. Oh, makkukue tengkalingan ni saddata ku HP we. Alhamdulillah, iya, jadi tembus ni reke di. Iya, tembus ni. Oke. Monitor ki melalui El Jaya FM ini? Iya. Melalui El Jaya FM Bone. Iya, Bone. Iya. Ambo Tuo. Jadi mo apa sangelo? Wedding mangina de. Iya, wedding Ambo Tuo. Iya. Elong aga melo tengkalinga. Iya. Anu, elona Dua Anak Dara. Dua Anak Dara. Wih, igana tu? Seddi Ya, terutama ya untuk yang mana saudara ya, onro di Barru. Oh, selama iya. Tanggal semanaki. Iya. Oh, dua, iya. Yang mana tu penyiar ya. Iya. Di Indo Kalo, iya. Indo Cenni, selama tanggal semanaki to. Iya. Bapak Nyanca, Mama Nyanca, iya, Saki, Saki. Wagola, Indo Pito, Indo, iya. Pito, Indo Pite. Indo Pite pasanganna Wagola. Iya. Kata boleh mamanya Selfie ya. Mama Selfie. Selamat, iya, Guntur. Ya, yang mana-mana na saudara dia masih nggak di selamat tanggal semana sih ya. Oke, oke. Untuk Lena. Iya, iya. Untuk Lena Dembaja, selamat tepat tuju jemata, mudah-mudahan iya, selamat di lino atau di akhirat. Ya, terima kasih banyak. Amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, pole ki nasu Bantaeng bagian atas, iya, lettu ki nasu ke Bone we belata mapputara-putara ri esso ye. Iya, ri acarana nasu mappadenda di, iya, engka nasu Denre, sura-suretta Ambo Tuo yang tidak pernah mati, iya, engka nasu ke Bone. Iya, selamat ki nasu tudang-tudang, selamat ki tajeng elong. Iya, patette telepon paccappurungnge kapang iya. Kasiagani ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siri-siri ka seddi. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Salah i, Bapak. Salah ha. Nabaliki parakaiwi adissingenna watakkalewe. Oh, nabaliki parakai adissingenna watakkale di. Iya, nareki inungi. Oh, iya. Pole dega tosi ki idi tu? Iya, ko ka anu iya, aga sennar. Tega. Ko Desa Papao ka. Oh, Desa Papao ki makkukue. Iya. Berarti ku Desa Papao, tega ki ro tujunna? Ku ka Maralle. Oh, Maralle, masuk pole ki Caming. Allahu Akbar. Magaga tu, Bai? Karebae. Alhamdulillah, makanja-kanja mua. Makanja-kanja mua tadi. Iya, oke. Iya, mudah-mudahan makko maneng maro sininna saudagare. Iya, iya, iya. Baik, tania saudagare, semoga sehat-sehat semua. Iya, heeh. Iya, sininna marengkalinga. Sininna engka marengkalinga makkukue di, iya. Iya. Oke. Dikiga mallo elong, Dek, mah? Engka dua elong he, Pak Jaka tal, elong aga melo tengkalinga idi? Elong aga itu? Elong ogi makkukue. De' waseng elong aga lo taputara. Engka Ansar S, makkeda de' pengenna sessae, engka tanaseng Ancila Ricci, tana ogi wanuakku. Tapi wedding mupa mappaseng seddi kasi. Aga ro kasi'na? Rapamma aju rapo. Rapamma aju rapo, iga melong ero? Rapamma. Hajja Yunianti. Rapang, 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 de'. Rapang aju rapo. Rapamma, rapamma. Rapamma. De'gaga elonna. Nakkeda de'gaga. Yunianti ga melongngi? Hajja Yunianti. Iya, iya, sappariki matu. Terus untuk iga ero? Untuk yang mana-manenna kapang. Iya, untuk yang mana-manenna. Terutama ero yase romon-romoncong ero kayak kuro saudaraku ro Bapak Firda. Oh, Bapak Firda. Iya, Pak Salam, Putra Bugis. Sini-sininna kuro yase, engka tona kuro yasengnge Tuan Tator. Tuan Tator, de' kan? Tuan Takur. Tania tu pole ase Tuan Takur. Heeh. De', bittana retero. Oh, to pole Pandangi ro. Iya, oh, pole Pandangi di. Iya, to pole Pandangi ro kasi. Heeh. Iya, rete Andi Lala. Andi Lala. Sibawa omku ero magerta iko Sakura. Bih, wa gollana tu. Oh, iya, pasti. Iya, ko ka magerta ku Sakura yana tu. Iya, Pak Kuriatta bolana. De' issa kada magerta mana ga Kuriatta bolana ro. Maega tu baru tetanggana. Heeh. Iya. Ya, iya. Ya, oke, balik. Iya, iya, balik, iya, Pak. Denre-denre paseddingnge, sello-sello ku maneng. Iya, iya, iya. Heeh. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih untuk Bang Kumis sibawa naseng Mama Ayong yang kena seko Maralleng. Ya, terima kasih engka ta naseng hadir mamparengkalingangi sadda kanja'ta ri esso idi. Ya, mudah-mudahan ya tentu nasihatki sibawa keluarga e, ero naseng harapanna Deng Baji. Ya, siddipi pa telepon nappa tutu acarana mappadenda di. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mabaliki barakaiwi singenna watakkaleta. Nabaliki barakaiwi hadi singenna watakkaleta, we, engkani naseng to. Apa kareba de, Baji? Kani naseng to Sidrap, mega naseng tello'na. Itu. Iya. Kepelo de, anu, kepelo ndo Kallong ple. Eloi massikola Indo Kallong, iya. Engka massikola aja sih. Iya, de' wissengngi apa yang jelasna rekeng izin ke sekolah dulu. Oke, izin sekolah dulu, iya, di. Iya, alena mani bawa tega-tega dalam massikola. Iya, memang. Iya. Namanya juga Indo Kallong, iya, mega fansna. Iya, memang. Mega fansna, iya, memang aku kayak. Iya, enaro jadi namure kita na wettu sikola lo to. Iya, ko mega fansna, mega fansna anu, Indo Kallong lo, mega tosi penggemarna Daeng Baji. Oh, iya, ga pada matu. Iya. Magaga tu mai kare baik ku Sidrap. Iya, wale maneng na arona ma telepon. Iya, matengah kana tama jadi. Pole pasa yolo. Oh, pole ki pasa, pasa aga makkukue? Pasa Rappeng ini. Oh, pasa Rappeng. Aga pole telli? Aga pole telli? Ya, aja nih, pong kato yelli. Oh, engka to hadi. Iya. Iya, pas mabela ga, oh, macawe maka apa di, apa Sidrap Rappeng di, macawe ma pasana ko to? Hah? Macawe ma pasa e? Iya, macawe pasa e. Pasa e ko. Iya, macawe. Iya. Iya, pena, iya, mare-mare ro prema tariponang ero. Iya, iya. Iya, silalengang, iya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih untuk Farhan yang kena sekku Sidrap ya, hadir tona semua parengkalingangi saddanna nasekku 87,6 Mega Radio, radionya Saudagar Iga. Iya, longe ada pengenna selesai, pale turengi Bapak Sape. Ya, mungkin makkukue engka maseng marengkalinga, engka toni naseng Bapak Salang sibawa Ibu Rahmatia, engka toni Putra Bugis sibawa Indo Mangkena, Pak Ismail, Bapak Firda, Bapak Alif Masiono. Ya, pokokna sininna yang kena sekku akasnero, monconge yang kena semarengkalinga. Waratena saparengkalingangenna Iga Radio yang kena sekku Butung ya, yang kena sekku Strong ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di Daeng Baji, Butung hadir. Iye. Ita tu mattapi temmattapi mani ko. Anu, Bapak naseddi usarai. Jama-jamangi apa de iga na yoli matu jokkangki mappada e. Aja mettona na jokka mappada tae, masekkena yaseng makkukui undangan. Iya maneng na tua iya de isseng yaseng undangan aga maneng. Jolo pa uli yolo anu rewe roi. Bacau, maya Cina yolo. Iya, Om. Magaki? Tegi ro masuru muki yasengnge undangan. Maneng kayuki, Om. Na de mayuki undangangnge. Yagi pale, ko de nayuki. Engkana percetakanna, Om. Tegani ka makkurodo? Engka ku percetakan Iga Print. Oh, ku tegi monre ro Iga Print? Ku hubungi, Om. Iya, ko mane pa Baco asur mebburna pale. Leppa pi pale botting, Om. Lo mebburki. Iga lo mebburna leppa ni. Leppa pi botting. Iyo, na de. Iga Print melayani cetak undangan dengan berbagai model yang kita inginkan dan harganya bersahabat. Engkani undangatta, Om, tepu ni. Magatti to di. Iya, terima kasih banyak pale na. Waja i jolo, Om. Iwaja paga pale jolo. Patterukeni pe tama tentamu ro. Pappura tu napatinro dina, suro teddui. Tunggu apa lagi? Hubungi Iga Print di Jalan Semangka, Bungilala Bata, Kecamatan Tanete Rilau, Kabupaten Barru, atau Studio Iga Radio. Kontak person di 0813 5509 8880. Bio Seven promo Merdeka. Merdeka. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Sahabat Bio Seven, begitu banyak waktu kita dihabiskan untuk mendapatkan kekayaan. Namun sedikit di antara kita yang menghabiskan waktunya untuk menjaga serta merawat kesehatan. Berbagi cerita. Sahabat sehat Bio Seven di mana pun Anda berada, saat ini kami berada di Makassar dalam kegiatan cek kesehatan organ tubuh gratis yang dipersembahkan oleh Bio Seven. Ya, dan saat ini saya bersama dengan salah seorang bapak yang sudah mengkonsumsi Bio Seven, yang di mana sebelum mengkonsumsi Bio Seven ini mengalami beberapa gejala sakit yang diderita dalam tubuhnya. Ya, dan setelah mengkonsumsi Bio Seven, alhamdulillah bapak ini sudah merasakan beberapa perubahan atas kondisi sakit yang diderita. Baik, kita langsung saja berbincang dengan bapak yang bersangkutan. Ya, assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, namanya siapa, Pak? Saya Insinyur Andi Taufik, umur 52 tahun. Alamat saya di Jalan Toddopuli 22, Blok 35, nomor 10. Makassar, Makassar. Ya? Ya. Keluhan saya selama ini susah tidur. Susah tidur. Nafsu makan ndak ada. Jadi, secara otomatis itu kondisi tubuh drop. Iya, kondisi tubuh drop, Pak, ya? Ya, drop. Itu sudah berapa lama, Pak? Sejak bulan Oktober 2017. Iya, sejak Oktober 2017. 17. Iya, iya. Setelah saya dengar di radio, Bio Seven ini, sempat saya nyari-nyari, ndak ketemu. Jadi akhirnya, saya cari terus di apotek, akhirnya saya ketemukan. Nah, itu saya konsumsi terus-menerus sampai sekarang. Iya, Bapak sudah konsumsi berapa botol nih, Pak? Sudah dua botol habis, sudah hampir tiga ini. Ya, sudah hampir tiga ya. Sudah hampir tiga habis, Pak. Iya, nah, habis. Apa yang dirasakan setelah konsumsi Bio Seven, Pak? Perubahannya alhamdulillah sudah enak tidur, sudah enak juga makan, pencernaan juga sudah bagus. Iya. Oke, Pak, harapannya seperti apa ini, Pak, kepada pendengar yang masih belum percaya akan produk dari Bio Seven, Pak? Mudah-mudahan Bio Seven ini bisa memproduksi dan berlanjut terus. Yang dijaga ini ada, siapa tahu ada pemalsuannya. Itu yang dijaga. Ya, kepada orang-orang, Pak, yang belum percaya akan Bio Seven? Kepada orang-orang yang belum percaya Bio Seven, mungkin belum pernah beli atau belum pernah mengkonsumsi. Karena ini Bio Seven ini nanti setelah diminum 1, 2 minggu, 3 minggu baru ada rasanya. Iya. Tidak semerta itu langsung ada dirasakan, tidak. Pokoknya, satu botol itu habis, sudah ada manfaatnya. Iya, tapi Bapak sudah Sudah merasakan betul saya, alhamdulillah, Bio Seven ini sangat-sangat bermanfaat buat Iya, oke. Oke, terima kasih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Segera rasakan manfaat Bio Seven di apotek atau toko obat terdekat di daerah Anda. Untuk informasi, hubungi telepon dan SMS di 0812 2323 5544, 0812 2323 5544. Bio Seven, 100% alami untuk kesehatan kita. Aga, saudara radio yang kamu pada setia marengkalinga ko acarana Mappadendeng di, iya, Tana Ogi, Wanuaku sebagai Lo Paccappureng, ya, sebelumna de'pa lo sima, yang kampana seng, aga senna, komen-komen ubaca di. Engka nasengngi Yuha-Yuha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Iya, nabariki parakaiwi adisingeng na watakkalewe. Gala Raya hadir, capa'na kasi urapi. Iya, nappaka lisu pole pasae kasi. Iya, salama'ki marengkaling, salama' manekki marengkalinga ko Mappadendang. Oke, Bunda, selamat istirahat ki. Ya, terakhir, Suhardinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nappaka iya engka kasi, tokka urapi mui mitai naseng warna wajunna naseng Deng Baji. Mage? Mabberre-berre sie. Iya, selamat tangaseng Deng Baji cantik ya, sibawa naseng saudagar e maneng. Oke, terima kasih untuk Suhardinto. Ya, saudagar, makanjani kapang kuitutuni acarana Mappadendang riesso e, riessona naseng Aha tanggal 15 tahun 2021. Iya, iya naseng Deng Baji pura mewaki siporio siporennu selama 1 jam setengah, ittana naseng ko acara ye, malo terima kasih, malo dampeng to, nako naseng kada tasalaku di, iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tana Ogi wanuaku. Halo Ustaz Aka.